Hingke bai bwswkno bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak, bai bwswkno khamlai tai logino kaham khe sai mankha ba kaham khe buji mankha. Tini video bo haino, hingke bai bwswk tini video wngkha belai kheno haino hai uanama singcha ba kirima singcha haino hai mangpili kasai phaijak o. Hingke bai bwswkno tini video kisa puila ni paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Tamoni bai bwswkno puila no video channel nugwi bo kaham khe sai manwi tongkha tini video bo haino. Abono twi bai bwswkno tini video no kisa kaham khe nai tongdi. Tamoni bai bwswkno bo video ni bisingtwi no buji manna bagwi tei sai manna bagwi. Phani hingke bai bwswk chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no channel bagwi thanglainai. Hingke bai bwswkno video no kisa puila ni paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Hingke bai bwswk tini video wngkha belai kheno uanama singcha eba haino hai dark sinang mangpili kasai phaikha social media o. Hingke bai bwswkno puila no video channel nugwi bo kaham khe sai mankha. Hingke bai bwswk tini video wngkha bahai se tamoni bai bwswk haino hai chini Tiprasa rokni pun haino hai wanjwi bosongni borok mangnwi haino hai auto bai thangwi nai haino hai pun khok tongmani jora o haino hai manjagwi nai thik khe swprakjakha wanjwi bosongni borok khoroknwi. Hingke bai bwswkno puila no video channel nugwi bo kaham khe sai mankha. Tei amoni yagulo belai kheno lukurok eba haino hai thamchi kalaijak tamoni hwnle obo hai khe haino hai chini Tiprasa rokni pun no haino hai wanjwi bosongni borok rok auto bai phainai lama o khogwi tongmani manjagwi nai thik khe swprakjakha. Tei amoni yagulo belai kheno haino hai se chini tei tabuk tei bosong luku song belai kheno thamchi tonglaijak. Bai bwswkno mangpili no nugwi bo sai mankha. Phani hingke bai bwswk chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no channel bagwi thanglainai. Hingke bai bwswk o patimung ni thai wngkha haino hai Gojo kami amchaio. Phani hingke bai bwswk chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o tei tabuk tei bosongni luku songni mangpili bisingtwi bo chwng kisa kaham khe kok khnai nalainai. Hingke tei o pun khoknai rok chini tei tabuk tei bosong luku song bai swprakjakmani mangpili bo chwng kisa kaham khe nai nalainai. Hingke bai bwswkno kisa kaham khe nai tongdi. পরে তো একটা মহিলারে দাঁড়া করাইছি, দাঁড়া করাই জিগাইছি যে, "এন্দা বাইরে যান।" কোন বাইরে যান? মানে মেইন রোডে উঠো মাত্র। আচ্ছা। তো তাই কইছে, "এন্দা সোজা গেলে মেইন রোডে উঠতে পারবা।" তো আমরা গাড়িটা ঘুরাইতেছি, এমন টাইমে একটা ছাগল মারছে দৌড়। আমরা ধরছিও না। উপরে তো একটা মেয়ে লোক হুদ ধইছিল, চিল্লি মাইরা কয়, "এই ছাগল নিয়ে ধরতে আইছো?" আমি বলছি, "না, আমরা ছাগল ধরতে আইছি না।" না, নিচে তোরা ছাগল ঘুরাইছো? না, যদি স্যার ছাগল ধরতাম বা ছাগল গাড়ি ঘুরাইতাম বা এরা গাড়ি পাইছি না, এরা জিগান না যে আমরা ছাগল ধরছি নি। ধরতাম স্যার, তাহলে না ধরলে কেমনে তোমরা রয়েছো? আমরা ধরছি না দেখে তো আমরা বুক পড়াই স্যার, আমরা দাঁড়াই গেছি। দাঁড়াইতাম, মহিলাটা কইছে, "দাঁড়াও", দাঁড়াইছি। এরপরে মহিলাটা চার পাঁচটা পুরুষ লোক ডাক দিছে, এরা এসে কোনো কথা নাই, বার্তা নাই, স্যার, মারার বসে। আগে মনে হয় স্যার চুরি হয়েছে, তো হেরা সন্দেহ মনে হয় আমরা কি জানবো? আমরা তো বারবার কইতাছি, "ভাই, আমরা যদি চুরি না করতাম, তোরা অত কই এখন? তাহলে আমরা দাঁড়াইতাম।" যেন মারছে, আমরা রেন করেছে। Chwng tini telephone kaisa khobor mankha chini GD office o sangsok ko thana o thang khobor sokha je pun sikok hinwi, auto khungsa atok khaijak. Police attend khaina bak nangnai hinwi. Hwnkhe mole chwng phaikha. TSR rok, oni TSR rok, Chachu bazar ni TSR rok borok nijino thangwi Chachu yamo, Gojo. Gojo. Borok thangwi borokno twi phaikha, hwnkhe bong camp o tongo. Hwnkhe ang oro phaimani pore, public rok bai kok sakha, public rok sao je, borok khokha. Hwnkhe khokha hwnkhe to FIR kaisa nangnai, chwng FIR nanai hinwi. Hwnkhe tabuk to kisu public gathering khai tongkha. Borok FIR riya, o je sikok hinjaknai rok se bong yago nango hinwi. Hwnkhe ain mutabik ang to rimaya. Hwnkhe tabuk chwng saka bai chini authority bai kok sai tongkha. Borok tamo decision di. O khoknai rwkha borok ni sir? Khoknai borok Agartala side ni se. Hwnkhe bumung tumung rok to ang tabuk collect khaimaya kho, khlainai aste. Khorok bwswk borok khoknai? Khoroknwi. Khoroknwi. Borok phaimani hwnkha hwnkhe auto malkhung bai. Borok bongni statement moto khai to borok sabo borok kathol ekta tip mankha. Tip bo ongkhorwi pai borok yango thanani hinwi main road o kanani hinwi ongkhor phai bo. Hwnkhe phaimani pore hwnkhe bwrwi masa bono bwthari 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 kha. Hwnkhe pore khai koyekjon chwla thangwi gathering khlai borokno sikok hinwi romwi bukha amo hai sa. Sikok hinwi romwi bukha sir. Gab ki serai serai de je bo. Na bole ang bo tak saimaya. Ang keboni pokho phano kwrwi. Bong pokho public ya, public hai de, public ni kokno bo joto soito hinmaya, ar bong kokno bang soito hinmaya. Acha. Thik ase, chwng inquiry khlai nainai, todonto khlai nai, FIR mankhe chwng register khainai, haikhe. Nwng kok sai nai sir borok bai, mane borok oro tamni bagwi phaimani? Subo. Mane o khongai rok khunjangai da, borok khe to sao Agartala ni reserve phaipung borok kathalo. Hingke borok kathalo ongkhorwi pai borok yango main road o kaithang sinai hinwi yang twi phaio hinwi sakha borok. Soi kok bo sikok, mane sikok ya hinwi sao, borok to sikok ya hinwi sao. Nono samani ta. Doha cham.